Vengo al taller de celulares a la Casa del Futuro. Estamos entrando ahora a la Casa del Futuro. Estoy en el taller de reparación de celular y además vengo al de serigrafía y carpintería y taller de teatro. No sé qué me van a explicar hoy, pero vengo muy feliz. Buen día. Buen día. Y bueno, ahora entrar al curso sin el celular para empezarlo a arreglar. Allá todos mis compañeros reparando algunos. Está muy buena la idea, me gustó porque puedo tener un oficio para salir adelante y buscar un trabajo cuando crezca. Esto de la casa está muy bueno porque es como para tener una vida social. En mi caso yo no tenía vida social, yo no salía. Gracias a la casa ahora hice nuevos amigos y está muy bueno.